Kua tukuna a Kīngi Tūpou te tuarima ki tōna okiokinga whakamutunga. I tōna uhunga ētahi o ngā rangatira whai mana o te ao, ko tō tātou Kāwana Tianara a Jerry Matepārae tētahi. Kei a Tini Molyneux ngā whakamahuki tuatahi mō tēnei take ngahina pouri. Mai te whare ariki ka tīmata te hīkoi whakamutunga. He kotahi kiromita te hīkoi ki te wāhi okiokinga o nā kāhui ariki o Tonga. Ko te huarahi i horahia ki ngā whāriki aute. I ngā kaitiaki i te tūpāpaku o te Kīngi te hīkoi pūtumu ki te kawe i tōna tinana i waenga i tōna iwi. Ko nā tamariki me nā pākeke e noho matatira ana i te huarahi me te tuohu o ngā māhunga. He 150 nā kaikawe i te pourangi kawe tūpāpaku ki Malaekula. E tatari mai ana i reira ko nā tāngata rongonui o te motu kua tatū atu ki te poroporoaki i a Kīngi Hōri Tūpou te tuarima. Mai Aotearoa, ko te Kāwana Tianara a Tā Jerry Matapārae, te Pirimia Tuarua a Bill English, te Minita Māori a Pita Sharples, me te Minita mō Te Moana-nui-ā-Kiwa a Hēkia Parata. Ke ala nga mono sino lang lang ia ona. Tāpiri atu ko ētahi atu anō o nā kāhui ariki o te ao. Ko te reo tuatahi whakahaere i nā karakia whakamutunga nō te Hāhi Weteriana. E rā nō ngā noai hoki te hiki o nā reo i roto i te hīmene. I mate mai a Kīngi Hōri Tūpou te tuarima ki Hong Kong i tērā wiki, inā nō te ahiahi tonu o inanahi nei ka tatū atu ki te wā kāinga. He kotahi pō noa e takoto ana ki te whare ariki o Tonga. Ko te tikanga ka nehua kē āpōpō. Ēnari nā tōna teina whai rekereke ake i a ia a Kīngi Tūpou te tuaono, te kī, ko te hiahia a tōna tuakana kia kaua e tōroahia te noho o te iwi i roto i te āhua taukiri. Tini Molyneux, Te Karere. He tūkeka, he mōteatea, he rangi kane i tō rātou kīngi, te mahi a ngā hapori o Tonga puta noa i Aotearoa i te rangi nei. Hei tā tā mātou karere a Roihana Nuri, i ngākau mariu a Mātāpuputu me Mātākaikutu ki a Kīngi Tūpou te tuarima. Mō ēnei tauira o Te Kareti o Tangaroa he rā taumaha tēnei. Mō ngā uri o Tonga kei te mōteatea te ngākau. Even by what we're wearing it shows respect that oh yeah we honour him and he's up there and he means something to us. He uri a Tama a Tauwhā nō te iwi Māori me te iwi Tonga. He nui tōna maimai aroha mō tōna kīngi a George Tūpou te tuarima. I wore full black cause in um in my Ngāpuhi culture it's wrong to wear full black so I wore it in dedication to him, to respect him and to respect the people over there that are hurting. You know just cause we're not in Tonga like you know um that's our roots you know so as you can see like our uniform we're wearing like yep. black and our tauvala we have you know we still have very strong respect and yeah. it's still the same as it would be in Tonga. He tata ki te 20 ōrau o ngā tauira katoa he uri nō Tonga e kuraina ana ki Tangaroa nei. The least we could do was to um, provide an opportunity for, for our Tongan community to get together and, and to mourn and to remember and to celebrate um, the, um, the life of the king and, and what he has done for the, the Tongan um, community. And we had a um, little assembly of all of us just to come and pray and send our love to him and to all the people over there that are like suffering over it, that are hurting. So yeah, it's pretty sad, um, even though yeah. we don't know him, know him, but yeah. we've heard many great things, things about, about him. him. Hei tā te tumuaki anō, he tokomaha hoki ngā tauira e whakapapa ana ki te iwi Māori me te iwi o Tonga. You can see some real um, similarities and you know we're really fortunate that um, and they, they see both their cultures as significant and important to the people they are and the, the whānau that they come from. Even though most Tongans disagree with his um, democratic movement or his um, ways in Tonga, we still have to respect him because he was royalty and he was like the leader of Tonga. Mō te hapori nō Tonga kei te Kareti o Tangaroa, he rā āpōpō ka mahea ake ai ngā kapua pouri. Roihana Nuri, Te Karere. Ko te kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori a Pita Sharples tētahi o te kāhui rangatira o Aotearoa i mokowhiti atu ki Tonga mō te uhunga o te Kīngi. Kia tahuri ake ki a ia i Tonga inaia tonu nei, tēnā rā koe Tākuta Sharples. Ā, kia ora, kia ora Scotty. Pēhea te wairua o roto o Tonga i tēnei wā nei? Oh, tino pouri te, te motu, te, ngā, te iwi katoa whānui, mai ngā mea nohinohi tae noa ki ngā pakeke. I tēnei rangi ātaahua, e poraporakihia tō rātou kīngi. Pēhea ō whakaaro ki te uhunga i te rangi nei? Oh, ko te, ko te, te rā nei, pai te kite i te katoa, e tangi ana, e mokemoke ana mō tā rātou kīngi, ā, kei konei mātou e tautoko ana, e tini ngā tangata i konei, mano ngā tangata. Kua kōrero koe ki te kīngi hou? Kāore noa kia tūtaki i a ia. Ahakoa i te mōhio au ki te kīngi, ā, te mea tuatahi, tuawhā, ā, tae noa ki tēnei kua, kua hemo ināianei, tuarima, engari ka rona kia tūtaki ki tēnei Kīngi hou. Ā te wā pea, ka tūtaki. Ahakoa kāre anō koe kia tūtaki ki a ia, he aha ō mōhiotanga ki a ia, he tangata pēhea ia, te Kīngi hou? Āe, i ngā wā o mua he Pirimia tēnei tangata o, o te motu nei, ā, Ko taku tūmanako kia whai i ngā huarahi o te te Kīngi kua mate i tēnei wā, nā te mea ko tēnei Kīngi, ā, i huakina te tatau, ā, mō te iwi, kua hoatu ki a rātou ētahi o, o te mana i runga ake o ngā mema paremata. Nā reira, he, he, he mea nui tēnā, ā, kia whai i te, tēnā kaupapa. Āe. Nō reira, he, he kīngi hou tō Tonga inaia tonu nei. Ka pēhea te whenua o Tonga i raro i tōna mana? I tēnei rangi, kei te noho pai rātou. E, mehemea kāre koe, e, e, kāre te tangata e tae mai ki konei, kāre e, e, uaua mōna te mārama i te āhuatanga o te Kīngitanga. Kei konei, Katoa mai ngā tangata o konei e noho i raro i te Kīngitanga. Ko honu rawa, here rawa, here rawa atu rāua, rātou ki te Kīngitanga. Ko te Kīngitanga te mea nui kei konei. Nā reira, ahakoa he aha, he, he, he wā pai, he wā kino, he wā uaua, kei te moho ēnei tangata ki te wāriu o te Kīngitanga ki a rātou. Nā reira kei te noho rātou i raro i te mana o te Kīngitanga ka whai tēnā huarahi. Nā reira ko te tūmanako he kīngi pai tēnei kīngi hou. Pēhea koutou o te Rōpū Torangapū Māori i whakawhanaunga koutou ki te kīngi o mua, ki a Kīngi Tūpou te tuarima, ka whakawhanaunga atu koutou ki te kīngi hou me te kāwanatanga o Tonga? Āe, āe, nā te mea i te noho tahi mā ahau me te kīngi Siasi Tūpou tuawhā, me tuarima, I konei mātou, noho tahi i a ia, kai tahi, ā, e kōrero tahi. Engari, ko te tūmanako, ā konei ka tae mai ki konei ki te noho tahi, kai tahi me te Kīngi hou konei. Me hoki tāua ki te uhunga, ki te tangihana rānei i te rangi nei. He aha ētahi o ngā āhuatanga, ētahi o ngā tikanga rānei a te iwi o Tonga i kite atu rā koe, i whakaaro ake rā koe, ā, e tino rite ana ēnei ki ngā tikanga Māori, e tino rerekē ana rānei ēnei tikanga ki ngā tikanga a te iwi Māori. Āe, he maha ngā rerekētanga i te tangihanga nei mō te Kīngi, nā te mea kei konei ngā mano ngā tini o ngā tamariki e noho ana i roto i te rā ahakoa te wera mō ngā haora katoa o te rangi nei. Kāre he tangata hīanga omaoma haere kei te noho rātou i te rā ngā wā katoa. Tēnā taku i kī, ā, ko te Kīngitanga te mea nui i konei. Nā reira, ā, Ki ahau nei, e pai ana tēnei whenua i raro i te Kīngitanga. Ā, nā, kua tae nei, kua hoatu te rangatiratanga, ā, i runga ake ngā mema paremata ki ta iwi, ā, he whenua pai. He democratic society tēnei ināianei. Tēnā rawa atu koe, e te rangatira e Pita, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe. Te tūmanako ia, kia pai tō hoki mai ki te kāinga. Ā, ā, tēnā koe. Kia ora. Kia ora.